Yes, comrades. Mazura bwino nonse mwaswera bwanji. Enaso mazuka bwanji. Comrades, pepani kwambiri ndabwera kumochedwa leroli. Sinayankhule yayi kwamba zulo mwina mazulo. I've been very busy and also doing some other things because tangusani masiku pang'ono kwambiri kupita ku my elections. We've got almost 109 days yasara kuti tikavote. Koma zinthu zangochulukana pum ndikulephera ndithu pena pake kuti ndipeze mpata ndipume zimene zina kuchipani sakuti za kuchipani zomwe anthu ena sakumvesa bwinobwino osaja makukhanga takubwera kwa comrade wala kuti ndizauza za kuchipani komanso kuchipani uku ndikuyesesa to send some of the messages zomwe anthu ambiri akundifunsa so kumakhala chipani chimakhala chachikulu akuluakulu azipani nawonso amakhala ntchito zazikuluzikulu mwina mameseji ena tikamatumizira samayankhanso komanso in doing so nafenso tuma mameseji kuchipaniko timakhalanso nafenso tili busy nde aliyense ali busy pa ntchito yake ndiye kuti muuzane zochitika nthawi zina zimatengako nthawi koma sakubwezeni mbuyo pamene ndingathe kupanga kuti ndikuthandizeni anzanga amene tikusapota Daso Kabambe ndikupanga mmene ndikupangiramo koma zina zazikulu zoti mwina zofunika chipani chionepo zimene zozo zikumakhala ngati zondivutirapo ndimatha kutuma message kwa akuluakulu a chipani koma litu sometimes I don't get the responses mmene ena mkuganizira kapena zimachedwerapo kapena sindimalandiranso ma response tafika nthawi ya campaign aliyense ali busy akuona chimene angapange chabwino so si mulandu yayi because masiku achepa kwa basi panopa kunazoona kumalayi kunoko nthawi yachepa kunali kumbuyo kuja tibona ngati pa 16 September mpatali kwa panopa 16 September ali pafupi kwambiri ndipo chipani cholamula cha MCP nachonso maso ake chikumwaza patali kodi amene atasokonze pa campaign yathu yawo ndi ndani. I'm one of the victim of campaign ngakhale pa campaign for DK komabe ndikuma ndizokhoma zambiri as I'm talking anzathu amene mandisata pa Facebook ine pa Facebook andichosapo permanent maybe kazandisegulaso liti Facebook page yanga anandibloka I think post imene naponya kosirizira kwenikweni uku last week naponya post yokuti I think zimene MCP yakhala kuti pangira Malawi ndizowawa panopa tiyambe kuipanga expose pa nkhanza ndi maplan oyipa amene ali nawo against members of the opposition. I think post imene iyi sinasangalase ya chikwa amaziwiratu kuti ndi aulula muzambiri zomwe MCP yakhala kupanga nkhanza komanso timapitanso kwambiri kumene kuunikanso imfa ija ya malemu SKC the vice president wa dziko lino komanso mtsogoleri wa chipani cha UTM ndi a MCP kukhangana napanga report. They've been reporting me for some time kumeta ku Facebook uko akapanga report mapost anga kuti sanali abwino yayi koma kuyamba 2024 according to records akanandibloka kalekale chikwa pasika ndi technology ama timapeza information why am I not accessing my Facebook page ndiye reasons zake ndio moyo kuti yayi the government of Malawi inadandaula ndi mapost anga amene maponya pa Facebook therefore ndinofinyika so kufika amene ndafinyika uku sikoyamba ayi nthawi ya SKC ndili ku State House ndimampangira campaign SKC ndili ku State House as a possible replacement yacho akwera ndikulephera kwawo ku ku State House nakonso ndinakumana ndizokhoma zambiri my contract was frustrated zambiri zinachitika komabe ndinadusamo panopa as I'm talking nayenso ndingodika gratuity kanga kuchoka contract yanga imene ndinanayo yacho akwera ya 3 years zinaenda komanso kubweranso kuno kumzimba MCP kuzera kumafumu athu kumzimba inkosi amakusimbira ndi gulawo amakhosi it was also the same mafumu akuzimba anagwiritsidwa ntchito to frustrate my campaign here in Mzimba tinadusamo ndiye panopa ndangozowelera ndilibe mantha sindikopaso kapena sindifunanso security ine iliyonse kuchoka kwina kulikonse ndithana nazo because campaign yanga imene ndikupangira Daso Kabambe is a voluntary campaign ndi ufulu kupanga campaign ndi ufulu kusiya kupanga campaign koma ndimakonda dziko lathu therefore I'm ever positive pachimene ndikupanga Daso Kabambe wa campaign yawo ipitirira ndithu zonsezo zimene ndikumana nazo mwina ena simukuziona
koma ndikuma ndi zinthu zambiri while I'm campaigning against MCP. Zambiri zikunipeza. Kungoti the only thing that sichinachiye kwa ineyo sanamba ni manga hapo the way antena khala kumangidwa amene the critics of MCP as well as Chakwera leadership. Sanamba ni manga hapo. That's the good thing, the good part of it. Koma kunena zona ineyo campaign yanga zimendi kupangira Sogras Pancha UTM ndikuma ndizokoma zambiri. Koma se voluntary campaign. Suti campaign ndingelele kuti pali bwana wina yake amanduza chochita pa campaign panga. I'm doing my campaign the way I look at how Malawi is. Malawi tu ndiziko lomvesa chisoni kwambiri. Mwina anthu ena akumatenga zochita ku Malawi casually. Koma ineyo ndimatenga nkhani za ku Malawi very deep. That's why I'm not even shaken. Komanso I don't need bribes. Kuchoka kwa SATA, kapena kuchoka kwa akulu ya Spaniena, kapena kwa MCP. People have been attempting to approach me in different ways. Comrade Wara, you are wasting your time campaigning for UTM leadership. Sangawi na UTM. Koma, I stick to my guns. Because I know, kuti ziko likuti lisinte, pafunika nditu kulimba ntima, kupirira, perseverance, yena ukarapo. You can't just change government sitting in the house, kumakapa social media, reading, kumango vera ichini, kumakara wa manta. No ways. Or expecting the few people to campaign on your behalf. Pamene we kudikira change kuti ichitike kuziko kuno. Sizinga take care. That's not being Malawian. Mundu wakala Malawi, when you are in the citizen of a country, ukuona zinthu sizikwenda bwino kuziko mwanu. Umazuka paweka. Not to be pushed. No. It's just the same tili opposition ndachakwera wao. Timapangira kuchakwera campaign without money. No ndalama ya. Timangolanda good job. Nzezi na ndalama zatu. So campaign menu upanga panopa ya DK iyi. Lindi zambiri, ndakumandi zambiri. I'm meeting out of things. A lot of promises. Antama upanga promises into easy. No, comrade, tukutandiza hapa. They don't come back to you. But what I do, cinema foka, because I know, ziko ilili. Antaku Malawi ndi maziwa. Kantima ka antaku Malawi ndi makaziwa. Ndifantu wa ulesi. Anthu omwe timafoka nsanga chilungamo timachiziwa koma ndifantu oti tinabadwa anthu amantha. And we seem that we don't own this country. Koma china sikwambiri ndifantu onyada. We want to leave the few people to do a good job for us as a country. Koma tukapanga mistake timakhala blamed in and out. Something that ndichiziwa ku Malawi kuno mechilili. So comrades Malawians, the loli sinafune kuyankhula hapo zambiri yayi pankhani zomwe tikumva zikala za SATA, za corruption, za bribery. I didn't want to say much about these things. Chiwankhani yoti SATA anapanga paralyze the whole system the whole machinery ya boma ili manja mwa mwenye kumalawi kunoko. It's because we Malawians zimene ndena papa ndifantu osakonda ziko lathu. Amwenye panopa aonesa poyera kuti ziko lathu la Malawi ilili. Anthu athu andi element kwavutika kukapereka campaign akalowa mboma zimene zikuonekazi. Since 1994 we have wasted a lot of time putting people in government. Kwa by the end of the day augulisa boma athu kwa amwenye. Amwenye they're controlling the whole monetary system yathu. Kaisodeka chuma kathu ma business ma contract amwenye mango bwera zivindalama kungwapasa ma politicians athu basi. Everything is gone because of we don't love this country. Ndeti kamalira Malawi pena kumate kumalawi kunoko sinzi kufuta iya ikikufuta ni ofuta ndife Malawi ife tindi vuto ife Malawi. We've got a problem with Malawians. Timasira zinthu. Kawa police wapanga tangale ngani mangoti. Kawa minister wapanga tangale ngani mangoti. Kuma koti konseko kukana kauti ziko lathu libwino. Makoti atu kumalawi kuno whoever is a judge. Nangoti muntu kumalawi kuno akamsanga kuti ndi judge. Basi ni bilionea kaya. Ngani zikulu ngazachi na SATA sizimaone kantunda. Sizimaone kantunda. So kumalawi kunoko, that's the problem with us Malawians. Tisamanye ngelane po yankhula. Amalawi ifeyo tinga phuse chotani. Koma kantima kamphwai, kantima ka ulesi. Kakubweresa anthu ena olimbikira ntchito kumatitengera zinthu zathu Malawi muno. Kumachita paralyze ma system athu aboma. Chimodzimodzi ma Chinese. Ndikuyamika kuti ma Chinese amanga misewu. Koma mkati muone nthawi imene ma Chinese amatenga kukasiriza msewu wa 10 kilometers. It takes a lot of time.
kwa ma Chinese amene wawa ndikatundu mungati yemwe amatibera munoma ma natural resources athu ndi angati omwe ma Chinese amene akutenga malawi muno kuwapita nawo kwawo kumakapanga ndalama zambiri mbiri. Nthawi zina aid imene tikulanda kuchoka kuma Chinese construction companies or government zimakhala kuti ndi ndalama zomwe atitengera katundu wathu muno akagulisa kwa uja in billions and billions of dollars ife kungoti pasako ka aid kakang'onong'ono chabe. Tindi ma minerals malawi muno tu golide chanchani mnyala. So comrades Malawians, these things about corruption kumalawi kuno kapena bribery kuti mwenye apange bribe mu Malawi kuti apeze contract ndi boma is nothing, is out of greed. Mwinaso tingaleti kunyada kunota kujakoti basi you want easy money. So amena kuti pasa ndalama amena upanga bribe ma politicians atu ndi anthu oti ali serious itu. Munthu kulimba mtima ngati Sata at the age of 44 kulimba mtima to paralyze the whole government machinery. It's not easy. Ndayamata ulimba mtima at 44 years. Suppose Sata akhale Malawi muno dealing with Malawi government or leadership kuzafika mpaka 2030 kapena ukafika mpaka 2080. Olo Sata yakazafika zaka 80. Malawi wazaonongeka bwa. Ziko litu basi dakhala mwenyeto ndi machaina. We are so passive Malawians. Ndife anthu ena kuti aulesi. Ukangova kankhani kakang'ono basi tuka kavese bino basi wachita ulesi. So ineyo I'm not that particular person. Ineyo ulesi ndilibe. Kandilibe ndalama, ndalama, kampeni ndipangabe. Odi tani zao ndizathokozabe. Komaso ena mwina amango tipanga ma promises. Tikuthandizana, they don't help you. Sindisi tipangabe campaign, tiziyankhula. Kaena tiseka ma Facebook, tipeza njira nditu utenga watu ukafike kutali. Ziklo watu pamene afika pano, lofuna yesa imirire. Sizoti tingosira massive society, ma activists azili menyera kumapita ma street. Malawi wina aliyese out of 23 million people tosefe tikuvutika because of ulesi. Komaso mphai. Komaso kuzazikhulupira patoka kuti we can make things. Campaigning for a good leader in a country like Malawi. Sizovuta. It's very easy. You don't need kuvala mwina makaka chipani. You don't even need kuvala mwina kamena kulandira ndalama. Pai weweka kumalawi kuno kaonati kumalawi kuno zisizi kuyenda. Ukaziwa oti there's a problem. Even uli ma research, you can go and campaign for a good leader. Mulungu akumvera. Komaso you achieve what you want to achieve. So comrade, I'm saying this because tini masiku hapa ngono. Kumbuyo Konseku have been very, very aggressive. Kwa panopa as we're going towards elections. Kukabwera nkhani ngati zimene zizi zokuza corruption, chani. Tinkanti yato gwesa mphai, basi nonse mafoka. Kumangolira. Just imagine. Hadid bitina anthu okwiya kwambiri Malawi, timakonda ziko lathu. Ndika papo nkhani ya sugar. Sugar panopa were buying 6,000 kwacha per market. Lero mwana wanga anapita in town was telling me that she bought sugar at 6,000 kwacha. Koma sugar awupakidwa padwangu apompa ndipa irovo kuncharo. Sugar awupakidwa muno Malawi koma 5,000 kwacha. It's not even imported. Tufinya toka Nzimbe, tukulima toka Nzimbe. Koma what is happening? Sugar kusowa ma shop for the first time. And we're expecting this government kumapitira. And tikulira kuti zinthu zikudura, but we're doing nothing. Had it been tikanapanga kuti Amalawi timakonda ziko lathu kapena timakonda zinthu zabwino zomwe timapanga toka muno pochi pa mtengo ochipirapo, tikanapanga mwina boycott zambiri. Even striking not to go to work. Silipita kuntchito sugar wadura. Sitingapita kuntchito samati. Koma Malawi timadikira kuti chiduse. Kapena munthu wina abwerepo atipushe. That's where we Malawians were failing. That's what kulephera. Chimodzimodzi each and every family panopa ku Malawi imatumiza ana imaphunzitsana mpaka kufika ku invest. For the first time in this 20th century ku Malawi kuno koyambirira ndithu. We are a blessed nation. Tikabwera nkhani ya school. Ana athu ambiri family iyi iliyonse pabanja pena paliponse or pa ubale wina uliwonse pali mwana mmodzi amene amakhala graduate. Kwa mwana amene ujasapeza ntchito kuboma. Boma sulipana create jobs. And we are just quiet. Anamaliza kuinvest mwana wangayo akumera ndevu. Ena mpaka ena anamaliza kuinvest mpaka imvi. Koma nothing is happening. Job creation si kuoneka. Koma anthu andale amene ali boma awa, for example Chakwera ali boma wao. Apanga preside over so many graduations since 2020.
How many jobs have been created for our kids? No jobs. But they keep on telling us lies that they create jobs. Anata ukalambira mozi manyumbamu. Mwana napa graduate ni zaka 21. Panopa mwana ni zaka 31. 10 years after graduation. Anata ngomwa mowa ena ngopanga mahuli. Ena ngopanga tima business oso longusoka bwe. It's a pathetic nation, and it's a quite pathetic situation that we're in. So we need tichiteraiza Malawi, tenti nyamuke. Kapena anzatu samene mulindi ndalama zanu, kapena mulindi zeru zina zake. Kapena mulindi utambwali wina wake, womwe mkulotanza ziko latu. Tenti pange utambwali huu. Chifukwa, anzatu amena upanga utambwali kunoko, ndo bwela. Foreigners upanga utambwali Malawi muno, they're getting rich every day. As I'm speaking this time, I'm wasting my time talking to you people. Ena upanga ma billions and billions of kwachas out of our minerals, almost in apange discover. We know, kuti Malawi muno muli ma minerals and drama zankanikani. We don't know. Koma zati makuruku akumabwera ku. Kodi fe ku Malawi ko tibe makuruku nafe oti akuza upanga going to what these foreigners are doing here. Tibe anthu ochenjera. Ineso mwinaso ninopusa. Koma zanga mwina muli ndi kuthekera muli ndrama. Simngati pangeko chinthu cha nzeru mwa ukhuruku so kuti mwina inuyo muzigulisa golide kunja, inuyo muzitenga ma contract aboma. Bribe government bwino mutenge ma contract aboma. Kusandi kuti anthu obwera ali ku UK achina sata kumaza tibera ndalama zathu munomo. Inu muli chete. Amalawi olotulo tutantundu wanje. Ndena ndale zimene zizakona zikuchitika alipe majaji makoti. Kani ya ikuru ikapita meja kuba ndalama imangutia momo basi. Mona judge basi mad judgment paka jangu zizi. Nanji tikabwera ku koti makoti enawo ndi amango pasa bail tu. Once you get the bail you are free. You go and spend your money ndamu zakuba zako you spend freely. Wile nile. So comrades Malawians, we must be very serious about what we're doing. So campaign ya in search of a good leader so kabambe yi kwa ineyo yikundiwawa koma silibwera mbuyo ndipitirabe ndikuma ndipyo zambiri koma palibe munthu amene angandithandize. No one is going to bail out of the problems, the challenges I face within the campaign. Ndimene ndilili naneso ndifera ziko lathu ili ndifera mbendera yathu ya Malawi ndipangabe ndiyankhula kama ndikumpangira campaign yo desokabamba zaluza pa 16 September zisankho I will not worry because ine ndizaphunzirapo kuti kuwina chisankho sichophweka. Azawine desokabambe kazaluza kazawina koma kwa ine azawina. Ngati kazaluze sinzadandaula ngati mene mwina yena muzadandaulira because I'm trying. Ndikuyesesa to campaign. Pamene yena anu mwina muzadandaula yet doing nothing. So that is something, two different things. And what I'm getting, why I'm saying this is like this. As panena, I can difficult. No, Luara, tachoka niko nchabe kumdipangile campaign ifeo kuku. Akumaona zimene zozo. I'm trying. Komaso silingatenge drama from another party, from another politician, kuti anipange silence, sizingashitike zimene zozo. Iye ndi ndani. Good and passing drama to silence me to stop campaigning for DK. Comrades, these are some of the things that I just want to share with you. Campaign yanga kwenda bwino. Koma sansanga mbene mkuteza campaign ya DK. Amene mulibe maudindo kuchipani. Keep it up. It's not everyone. Amene amakhala mchipani wa udindo amakhala active. Amakhala wochenjera kuposa inuyo. Ena amene andi maudindo kuchipani ndatulo. Amafuna inuyo muwathandizebe basi. Musatope ziko ndilatuli. Let's work hard. Zukani. Mafuta wakutate aufuna inuyo mwikepo nzeru zanu. Show your effort. Onese sana kuti zinthu ziende bwino mziko. Comrades, good evening everyone. Malawi, Camera.